ma olen seda vestlust väga kaua ilmselt oma peas planeerinud. Ja need vestlusi on olnud tegelikult väga palju ja väga erinevaid. Küll mitte sellist, mida salvestada ja teiega jagada. Nii et ma olen väga tänulik, et aeg on selleks küpseks saanud ja mul õnnestub teieni tuua väike killuke ühte imelist naist, kellega ma aastaid tagasi olen tuttavaks saanud ja kes on minu elus üks väga eriline, tark, inspireeriv tegelane. Nii et siin Karula rahvuspargis kuplite vahel lõhnava looduse keskel putukate suminas me tänase vestluse salvestame. Huvitaval kombel on niimoodi, et kui ma siia sinu juurde sõidan, ma ei teagi, mitu korda ma nüüd olen käinud, ikka kuskil viie kandis kokku või rohkem, siis ma tõesti alati tulen mingit erinevat teed pidi ja see GPS ka ei näita mulle alati ühte teed. Ja eile, kui ma siia sõitsin, siis mul lõpus oli selline tunne, et ma olen nagu mingisuguses heas mõttes nõja ringi sattunud, et ma nägin, et kuskil see talu on ja siis ma keerutan selle ümber ja ei tea, et kust täna siis siseneda. Sest mul oli endal mingi tunne, kust tulla, aga see GPS näitas mulle mingit täiesti uut teed. Nii et eile ma tulin veel sellist teed mööda, kust ma mitte kunagi varem ei olnud tulnud. Aga hea, et ma kohale jõudsin. See on nagu see hea raamatu lugemine, et, mm-hmm. et iga kord, kui loed, siis saad seda erineva informatsiooni. Et vahest leiad õige koha kohe üles ja tegelikult teedki, et suvalisest kohast lahti ja siis saad selle õige koha. Et mõned asjadega ongi niimoodi, et need iga kord on nagu näitavad ennast erinevast küljest vastavalt sinule, mis sinu sees toimub. Ja vaata, kui oleks auto veel katki läinud, see oleks sealt ka lugeda saanud. Mm-hmm. Ma jõudsin selle peale mõelda, sest et ma oleks pidanud Viljandis kütust panema. Aga ei pannud, nii et ma olen väga põnevil, mis tagasi teel saab. On seda saanud kütust. Aga me istume siin praegu peenarde vahel. Selja taga on meil kurgirohi. Appelsiimünt. Jalge all on kurgirohi. Ja ees on? Ees on melis. Ja seal on must mõnd. Nii et kui keegi kuulejatest siia maani pole aru saanud, kellega ma siin taimede vahel istun, siis tere Irje. Kas enamik inimesi Eestis teab sind nime järgi Irje Karjus või ikkagi Metsamoori nime järgi? Ja ma ei tea, kuidas nad mind teavad. Mis sa arvad? See pole tegelikult see tähtis. Et kui ma siin mingi aeg kasutasin ainult Metsamoori nime, kui ma kuskil mingit oma tegevust välja kuulutasin, siis nüüd ma kasutan rohkem oma nime, päris seda sünninime ja päris seda. Et ma ei tea, kuidas nad teavad, et kuidas keegi. Mm-hmm. Ma olen sulle seda rääkinud, aga kuulajad ei tea, et kui mina kunagi aastaid tagasi esimest korda kuulsin Metsamoorist, siis ikkagi mul silme ette, et kerkis mingi selline vana, tark naine. Ja ma kuulsin, et see loeng on Tallinnas ja siis sinna juurde oli ka mingi kahtus, et kuidas ikka Tallinnasse jõuab, et on ju Metsamoor. Ja siis astun mina loengu saali. Opusega. See oleks ka olnud täitsa okei, aga kuidagi mõtlesin, et see Metsamoor, et kas ta üldse nagu liigub või mis see tähendab. Ja siis astun sinna loengu saali. Ja siis on mingi
täiesti mingi imekaunis, noor naine, pikkade tumedate juustega, imeilusas kleidis. Ja siis mina vaatan ringi, jõudsin ka veel esimeste seas, et väga palju rohkem rahvast ei ole, et kus see metsamoor siis on. Nii et selline esimene tunne oli selline. Aga ega ma nii väga noor ei olnud siis, ma arvan. No olen, mis see noor on, Ingelt olen siia mani noor. Ma eile vaatasin seda kaarti, mis mulle toodi ja siis ma tekka aega ei saanud aru, et see mulle on. See on mingi imelik number peal, ma üldse ei seostanud enda, aga ma mõtlesin, kellele see toodud on. Ja see kaart on seoses sellega, et Irja on mind ka siia veetkad allu kutsunud sellepärast, et on 50. juubeli nädal. Pool sada. Et siin täitsa kõlab uskumatult. Ma täitsa saan aru su sellest kaardi üllatusest. Vaatad nagu võõrkeha, mulle küll see kaart ei ole. Aga meil on saates tavaliselt selline küsimus, millega me alustame. Kohe see kummelit. Sohvi, jah. Taab hoolitsust. Sohvi taksikoer on ka meist siin meetri kaugusel, kes närib otsa peenrast kummelit. Et kuna me räägime armastusest, on ju, et mis on sinu kõige esimene mälestus, mis kuidagi seostub armastusega? Üks kõik, aga lihtsalt selline küsimus. Vaat meie peres oli, noh, mu lapsepõlve peres oli niimoodi, et ega nii nagu Eesti peredes ikka, et sa said aru, et sind armastatakse, aga keegi sulle ei öelnud seda nii nagu, ütleme, inglis keeles see väljand on I love you, söögi ette ja söögi taha, on ju. Et eestlaste ja seiste asja ei ole, et kogu aeg korrutatakse, kui telefoniga lihtsatakse, et ma armastan sind. Et see on midagi, noh, peab olema muidu mõistetav, et meil ei öeldud, aga ma ei tea, kas ma lapsepõlve seda niimoodi tõlgendasin armastusena. Ma arvan, ma olin lastaajas juba, olin armunud väikestesse poistesse oma arust. Aga armumine ei ole ju armastus, et need on hoopis erinevad asjad. Et see armastuse selline väljend tuli ikkagi siis, kui juba oma pere sai loodud, et siis see kui pikaaline selline kogemus tekib. Et kui armumine üle läheb, siis tuleb armastus. Ja noh, kui ma olin tagantjärgi mõtlen, siis ma ju saan aru, et ma oma lähedasi ka armastan. Aga ma seda siis ei tõlgendanud niimoodi. Et see tagantjärgi arusaamine, et mis see armastus on, et see tekib siis, kui see nagu tegelikult karusaad, mis asid on. Et siis, kui armumine üle läheb näiteks kahe inimese vahelises suhtes, et siis tuleb armastus. Sa saad aru sellest. Ja seepärast ma ütlen, et 2 aastat ei tasu rääkida, et ma armastan inimest. Lihtsalt armumise seisund. Ja vahest on mõni pahane mu peal, et mis mõttes, et ma ju tahan temaga olla, ma nii armastan teda. Aga see tuleb hiljem, jah. Aga noh, tagantjärgi ma olen 50 on, siis ma ikka mõtlen, et mul oli armastuse suhe oma vanemate vastu ja vanavanemate vastu ja väga armastan oma lapsi ja oma meest. Huvitaval kombel naised meie saate jooksul on kõik välja toonud minuga siis eesotsas, kelle ma avasin selle, et lasteaias olid juba esimesed armumised ja siis Veiko, kellega koos ma seda saadet teen, on lihtsalt tõstab käed üles, ütleb, et kuidas see juba teil võimalik oli, et tema mäletab esimesi armumisi kuskil, ma ei tea, 10+ on ju kindlasti 15+ isegi. Et kas sa mäletad ka seda lasteaia esimest armumist või mäletad sa mingit seika või kuidagi, kas nagu need väiksed poisid, kellesse sa tuuna armunud olid, kas sa kuidagi mingisugune muster või see tüüp on su elus veel ette tulnud? Ei, konkreetselt ma isegi ei mäleta, kui küsida, et kes need olid, siis ma ei mäleta. Eesad mu lasteaia rühmas käisid, aga ma võtan seda, et osad inimesed armuvad hästi kiiresti. Et kogu aeg muidu armuvad ja osad ei armu üldse.
ja ütlevad, et, et, no, et ei tule see armumise tunne peale. Aga ma arvan, et mina arvan, mida, mida rohkem armud, seda parem sellepärast, et seda rohkem sa oled avatud tunnetele, et sul on süda lahti ja tunnistad endale, et sa oled armunud. Mis ma peaks seda varjama, kui mulle inimene nii meeldib, et ma olen võlutud temast? Et see on see, et sa tunnetad teist inimest, ma ei tea, sisemiselt DNA kaudu või kõdagi, et tunned mingi tühis osa temaga. Ja siis sa tunned, arvad, et mõtled, et see on armumine, sellepärast, et nii tugev selline nagu tekib huvi ja side mingisugune selline, nagu sa vaatad teda ja imetled ja kuidagi mingi salaja kõrvalt kuidagi või tahad puudutada või... Ja ma arvan, et see näitab lihtsalt inimese avatust ja vastuvõtlikust tunnetele, et see ei ole üldse paha. Et ma, mida noorem ma olin, seda kiiremini ma armusin, mut kui ma järjest niimoodi armusin kõigisse. Kas sa tõi mingit pahandusi ka kaasa? Ei toonud, ega ma mingid selliseid tükke ei teinud. Aga sellist esimest nagu, noh, niimoodi armumist, et ma olin ikka täiesti sisse võetud, et see oli ilmselt siis ikka kooli ajale. Et ma arvan, et kuskil niimoodi 14, 15, isegi, ei tegelikult ma mäletan, et esimest klassis ma ka olin armunud. Ma arvan, et see on ju kogu aeg pidevalt olnud, et vahel lihtsalt intensiivsem ja vahel on see rahulikum armumine. Millal viimati olid armunud? Tupsukene. No, Sofisse on armunud. Kui vana Sofi on nüüd? Sofi on 10-kuune. Ma olen täiesti veel armunud temast. Ei, Lutu... Irja võttis nüüd kutsu sülle. Jah, ta tahtis sülle tulla. Et praegu mul on selline... Ja vaatakse tuli. Praegu on selline nagu armastuse seisund peal, et praegu... Et kui on selline tugev armastuse seisund peal, et siis ei ole nii lihtne enam armuda. Mm. Et selle järgi saabki aru, et kas on armastus ei ole. Et siis lihtsalt see, seda armumist ei tule, sellepärast, et sa oled võlutud ühest inimesest, kes ümber on. Ja sinu juures. Ja siis teised nagu momentil huvi ei paku. Mina olen ka seda kahe aasta asja kogenud ja tajunud ja sellest räägitakse ikka. Aga mis sa arvad, mis see kaks aastat on siis? No see kaks aastat on paras jagu see aeg, et sa jõuad kõikide teise inimeste veidrustega tuttavaks saada. Et kõik tuleb välja selle kahe aastaga, et kõik need sellised omapärad ja sellised vinkad ja sellised tema ellusuhtumised ja arusaamised ja kõik tulevad välja selle ajaga. Ja siis sa tutud nendega niimoodi järjest, et siis sa vahel nagu solvud ja vahest vihastad ja vahest oled kuri ja vahest oled väga nagu positiivne kõige suhtes. Ja siis kui kaks aastat möödas, siis sa oled nagu aru saanud, et kas see sobib sulle või ei sobi, et kas sa jätkad seda uurimistööd, kas sa lähed sügavamale, kas on vajadust sellega edasi tegeleda, ehk siis kas see annab sulle midagi, sest tega meil see armastus on tegelikult oma vajaduste täitmine, sest mõttes, et sa igas sellest armastusest õpid midagi. Mis sulle, sinu hingel on vajalik. Ja siis selleks saaks, et sa aru saan, et kas see annab, täidab sinu seda ülesannet, täita seda vajadust, mis sul on. Kas ta toob sinu seest või ammutab sinu seest midagi välja sellist enneolematut, mida enne välja ei saanud tulla. Või sa oled siukses, satud sellisesse nagu hästi mugavus seisundisse, et sul ei olegi nagu midagi sealt enam saada. Et sa lihtsalt oleskled ja siis varsti see tüütab lihtsalt ära. Ja siis sa oled lihtsalt sõike, elad nagu õde venda koos ja polegi enam nagu suurt midagi teha, sellepärast, et nautida sa saad ka ju siis, et kui on sellised väiksed nagu tõusud ja mõõnad ja siis on vahest hästi hea ja vahest on natuke halvem ja siis kui läheb halb üles on jälle hästi hea ja et siis on nagu see, et sa saad aru, et areng toimub. Aga kogu aeg on hea. Siis noh, mina, see on inimesed inimeste erinev, aga mind see töötab varsti ära. Et siis ma hakkan ikkagi mingisugust uut väljundit või sisendit otsima. Paljud lähevad ju lahku ka teisel või kolmandal eluaastal, on ju? Et kas sa usud veel nendesse mingitesse tsüklitesse, et räägitakse 7 aastast, 10 aastast? Jaa, kindlasti on. 7 aastat on kindlalt tsükkel.
ja siis 10 aastat on jälle, et hakkab nagu... Ja tegelikult on seal vahepeal vee selliseid väiksemaid murdepunkte. Aga tavaliselt on niimoodi, see on hästi erinev vanuses see armastus ja armumine vahekord. Et kui sa oled noor ja sa oled 2 aastat inimesel koos olnud, et siis on tavaliselt lapsed ka tehtud juba. Ja siis on väga raske lahku minna sellepärast, et sa oled seotud nii tugevalt teise inimesega. Ja sa pead arvestama veel ühe hingega, kes sõltub teiste. Ja siis on see otsus on raskem. Et kui laps ei ole, siis minnakse ruttu lahku 2 aastat on mööda saanud. Aga laps juba, et siis hakatakse mõtlema, et kas see on kasulik, just selle kasulikkuse peale. Mm-hmm. Et kas see, kuidas see laste lapsele mõjub ja nii edasi. Aga kui on vanem, inimesed ju armuvad ja armastavad vanemalt ka, et kui on juba sellised esimesed armastused mööda saanud. Et siis sa saad aru, et just nimelt seda arengu aspektist, et kas see inimene on võimeline arenema koos sinuga, mitte muutuma, vaid arenema just. Ja kas sinul on see kasulik, see suhe? Kas ta õpetab sulle mida või kas ta lahendab sinu sees mingi probleemi ära ja kas sa suudad õppida teise inimesega seda ühist armastuse keelt rääkima. Need armastuse keeli on ju mitu. Et kas sa räägid seda, on teine inimene võimeline sinuga ühte keelt rääkima või ole, et siis tekib selline nagu huvi juba. Aga sina ei ela ka täna enam oma laste isaga koos. Jah. Kas sa oled kuidagi toona tundnud seda, et laste pärast oli vaja kauemaks ajaks kokku jääda? Ei. Ei olegi tundnud. Ma olen seda kuulnud teistelt inimestelt, et elatakse. Mina arvan, see ei ole õige. Sellepärast, et lapsed tunnevad selle kohe ära. Kui suhe on paigast ära ja elatakse lihtsalt sellepärast koos, et mängida mingit armastuse mängu. Lapsed tunnevad ära ja jäävad haigeks. Et meil läks sees mõttes õnneks, et lapsed olid suured juba kõik, et ütleme, poisid olid peaga juba täisealised ja tütar Johanna sai siis, oli 10-aastane, et ikkagi suuremad juba, et nad ei olnud väikesed, et neile sai seletada juba asju ja nad nagu olid natuke küpsemad selles osas. Aga me ei elanud koos laste pärast. Me elasime ikkagi selle pärast koos, et meil oli nii suur ühisosa. Ja meil oli ikkagi, mina arvan küll, et meil oli ikkagi väga tugev armastus ka. Lihtsalt ühel hetkel sain aru, et läbi on saanud. Kui vanas olid siis? Ma olin 40 ringis, ma arvan. Kas see on ka mingi selline iga? Kus tihti ju taandatakse või üldistatakse meestele see, et 40 on see, kus meestel hakkab nagu uus tiir või midagi sellest. Kas see on kuidagi meestel ja naistel sarnane, et lapsed on enamasti seal nelja, kui vanemad on 40 kandis saanud täisealiseks? Nad on seal kuski murdeas tavaliselt või hakkavad täisealiseks saama. Ja vaata, siis ongi see, et mis teil nagu koos teha on, et kas on jäänud mingisugune ühisosa, kas te vaimustute, kas sa suudad teisest vaimustuda või on see, et teine on lihtsalt abiksu või olen abikaasa, et väga tobe nimi, mõtlega abikaasa, sest ei tahagi seda nime kasutada, et kas ta sul lihtsalt abistab seal kõrval, ei paku sulle vaimses arengus midagi enam, et kõik on ju ära tehtud ja räägitud ja kõik on selge, et sealt ei tule enam midagi ühistööna koos vaimses arengus. Et selles suhtes mina otsustasin tollel hetkel, et minul on nüüd teine tee minna, aga me saame oma last, mina oma laste isaga, see on siia maani normaalselt läbi, et meil ei ole mingit tüli ega vimma oma vahel. Et peale seda, kui me otsustasime lahku minna, me hästi palju rääkisime, mis mitu nädalat hommikust õhtun ainult rääkisime oma vahel. Rääkisime kõik asjad ära, mis olid olnud, mis olid võibolla jäänud kunagi rääkimata. Ühesõnaga hingelt täiesti puhtaks. Ja siis läksime lahku ja siis,
siis ta mul siis eksmees tõi mulle siis kaks sihukest valget roosi nimetusega Freedom. Et see oli nii ilus, ilus lahkumine. Muidu, et külma täpid. Ja, et mina arvan, et praegu temal, tema suhtes ja minul oma suhtes on rohkem õppida, kui meil koos oleks olnud õppida. Sofi tuli siia jälle. Sofi tuli ära. Tule nüüd ära, tule ära. Ja. Õpsti. Nüüd selles suhtes, sa ei pea sülle tulema, mina nüüd kõni ise ka. Juhtnud on nina ümber. Ma lihtsalt tean, et üks osa meie kuulajatest on naised. Enamik neist, ma arvan, tänasel päeval kuigi ka väga palju mehi on nii tagasi seda, kui kõige mõttes meiega ühendust võtnud. Et mida üks 40 kandis naine, kes on läinud pikas suhtest lahku, lapsed on juba kuidagi iseseisvad või vähemalt iseseisvu maas, mm-hmm. et mida sina saad rääkida enda eest, on, ja, et mida see naine tunneb ja kuidas ta elu näeb, kas siis on tunne, et on uus algus, kas siis on tunne, et nüüd on liiga hilja alustada või mis koht see on, kust edasi liikuda? Aga see on nagu huvitav, et ma võin rääkida endast, aga ma tean ka väga palju teiste mõtteid ja tundeid sellel ajal, sest minu ümber sellel ajal tekis ju selline ringkond, kus olidki sellised naised ja neid on hästi palju tegelikult selle seas, just see 40 on nagu, kus miks või see lahti ka seletada, sellepärast, et kuskil 40 ümber antakse naisele veel üks võimalus rasestuda. Tavaliselt ta jääbki viimaseks aseduseks ja see võib olla siis naisele kas selle vana suhte siis nagu need mõlemad paarilised võivad siis mõelda, et see on nagu vana suhte selline nagu leevendus või püütakse nagu mingi uus selline algus teha selle vana suhtele ja tavaliselt see ei lähe nii nagu loodetakse või siis antakse uues suhtes võimalus saada laps alustada uut elu ja siis paljud otsustavad selle lapse sünnitada. Aga mina otsustasin, et ma ei sünnita, et ma panustan rohkem siis sellele enda arengule ja sellele suhtele, endale paarisuhtele. Ja nüüd on meil siin ikka see koera laps, kes mul unenäos tuli. Aga see on nüüd 10 aastat hiljem. See on natuke aeg hiljem ja tulnud. Ja, aga need, kui ma võin endast rääkida, et kui ma läksin lahku, siis mul on üldse üks tunne, et ma nagu ei peaks leidma endale uut suhet. Et mul oli kohe sõike tunne, et ma leian endale kedagi, sest ma olin valmis selleks. Ma olin valmis katsetama igasuguseid paari suhteid ja proovima seepärast, et ma noore seas ei teinud seda. Ma läksin mehele üsna varakult ja ma ei saanudki niimoodi ringi vaadata ja kõiki mul oli kavale hästi palju. Aga ma nendega nagu ei elanud koos, lihtsalt käisin. Ja siis see 40-selt oli nagu uus ring, et siis ma sain katsetada igasugu huvitavaid selliseid paari suhteid. Ja mul on üldse sellest tunnetki, et mul ei teki seda inimest minu juurde. Aga ma tean, et hästi paljudel naistel on see, et nad kardavad lahku minna selle pärast, et nad kardavad jäävad üksi. Ja siis nad ongi kõik aega üksi, enne kui keegi tuleb nende kõrvale. Et see sisemine alateadlik hirm on see sees, et võib-olla ma ei ole nii atraktiivne enam. Ja väga paljud naised, ma tean, hakkavad endale tõestama enda atraktiivset ka seksuaalset atraktiivsust, sest eks selleks ajaks ju see vana suhte seksuaalne pool on kuidagi nagu jäänud tahaplaanile ja mandunud ja ei ole nii ergas enam, siis nad hakkavad endale tõestama selle seas, et ma ikkagi olen seksuaalselt atraktiivne ja võimekas ja mind tahetakse ja nii edasi ja siis tekib palju sellised lihtsalt seksuaalseid suhteid. Ja mõni jääbki sinna lõksu tekiks ajaks, et on ka selliseid, kes jäävad selle lõksu ja ei suudagi leida endale püsivad partnerite.
aga ja siis on sellised, kes kardavad suhtesse minna ja lähevadki selle üksiku elu teed, aga see ei õpeta pooltki nii palju kui paarisuhe. Minu arust selle seas on nii huvitav ennast hakata õppima just läbi selle partneri, sellepärast, et tavaliselt on lapsed need, kes võtavad kogu tähelepanu endale ja sul selle paarisuhte jaoks ei jääg üldse aega ega mahti ega jõudu. Minu mäletan, et kavameelne olla, et tõsiselt, kui lapsed olid väikesed, siis mingi seksuaale ma lihtsalt ei magama sellel ajal, sõna otseses mõttes, et ma lihtsalt ei jõudnud sellele mitte mingit energiat panustada. Ja see on paljudel niimoodi. Ja eks see peakski tekkima võibolla see päris küpsus seal kuskil 40-selt ja siis naine hakkab avastama enda seda füüsilist poolt ka rohkem. Ja see on hästi huvitav teekond. Aga kui sa mõtled tagasi, mitte et peaks kuidagi tagantjärgi parandama seda suhet laste isaga, sest sa ütled, et teil oli kõik hästi. Aga kas oleks pidanud kuidagi võtma rohkem seda oma aega või kuidagi ka siis seda seksuaalelu hoidma nagu nii, et meil on nädalas üks päev või et meil on kindlasti sellel kella ajal on nii, et üks kõik kuidas, aga me orgunnime need lapsed ära ja nüüd on see meie aeg, et kui sa oled praegu nii palju targemana mõtled tagasi, et kas see oleks kuidagi olnud vajalik? Me võtsimegi. Tees suhtes, et ma teadlikult võtsin seda aega, lugesin igasugu raamatuid, lugesin meie koos raamatuid ja tegime sellised päevi. Aga see nagu, see oli tore kõike, aga see ei pannud nagu tööle keha ja kõike seda. Et selleks on kohe üle, kui see päev mööda sai ja rutiini tagasi läksid. Ja minu pärast mõtlesin, et see need kogemused, mis ma sain, ma poleks elu sees selliste asjade peale tulnud, kui ma oleks selles samas suhtes edasi olnud. Ma ei oleks elu sees mõelnud neid asju välja, kui ma poleks saanud kogemusi teiste, ütleme, paari suhetega. Ma ei oleks saanud aru, miks mehed vahest niimoodi käituvad, nagu nad käituvad või on või kuidas need sellised konfliktid tekivad või miks ma ennast niimoodi tunnen, miks tema ennast niimoodi tunne. Ma sain seda läbi selle, et mulle anti super õppetunde omal nahal kogeda seda kõike. Seda teise poole nagu sellist kogemust selles eluetapis. Ja ma poleks elus neid selles suhtes saanud. Sina oled ka üks neist naisi, nendest naistest, keda ma tohutult imetlen sellepärast ka, et sa tõesti kuidagi oskad igasuguseid nii-öelda raskusi või mida teised inimesed enamjaolt ütlevad, et täna oli nii halb päev või et täitsa lõpp kui halb asi minuga juhtus, et sa kuidagi oskad seda alati näha õppetunnina. Kas on sul eluaeg nii olnud? Küllalt kaua, jah. See ühel hetkel tekis see teadlikkus, kus ma hakkasin lastele ka rääkima, et midagi juhtub esimene asi, küsimus, miks. Et see on kõige tähtsam ja kõige tähtsam aru saada sellest, et okei, et tagajärgi võid pärast ka likvideerida. Aga et see küsimus, miks, et see nagu tuleb automaatselt. Ja see ongi huvitav. See on ju, kui midagi juhtuks, siis see ei saakski aru, mis toimub. Toimub protsess, mingi arenguprotsess või toimub. Aga kui sul juhtub neid asju, siis sa ju kohe saad ja vahest need arusaamised on ikka vapustavad, on ju. Et sa mõtled, et kuidas see võimalik on, et sellised asjad toimuvad. Ja isegi tavaliselt mingisugused solgitoru ummistused ja mis välja tulevad või mingid masinad ei tööta või lagunevad. Et kuidas see on võimalik, et niimoodi siis jälle ja pidevalt. Ühel hetkel saad aru ja siis enam ei toimu sellist asja. Et neid ummistusi, just nimelt, et neid koduseid ummistusi likvideerida on alati selles mõttes põnev, et see on nagu nii arendav protsess. Et sa saad aru, et kui palju seda solki ja sitta su elus tegelikult läbi jookseb. Peas mõttes, et kõike peab ju olema. Ei ole nii, et ainult kulda niriseb näppude vahelt. Kulda ja mulda. Et ikka solki ja sitta ka. See tähendab seda, et peab filtrid üle vaatama? Ummistuse peab likvideerima. Et sa pead nagu aru saama, et miks ta tekkis, kus ta tekkis, kus sa blokeerin kees on. Ja pead see lahti, augu lahti tegema.
ja siis ta pääseb minema. Ja see on huvitav elus jälle, kui nagu mingi seki olukord on, jälle mingi masin umistub ära või toru umistub ära. Ja siis sa nühid ja ma mäletan kunagi eks õpetajates mulle, et naine likvideerib kodus umistuse. Et tegelikult naine peaks see torulukset olema kodus, kes selle umistuse likvideerib. Ja siis ma mäletan, et kui mul juba uues suhtes olin ja siis hakkasin kodus umistusi likvideerima, siis mul mees ei väga kurjaks, et see ei ole üldse naiste töö, et miks sa teed seda? ja sa tead ise kõik ära teha. Aga siis ma seletasin talle, ütlesin, et see on naise ülesanne aru saada, kus see umistus on tekkinud ja see likvideerida. Et okei, kui sul on nagu füüsilist abi vaja, siis palud, aga üldiselt nagu peaks ise hakkama saama ja sorkima. Sa ütlesid enne, et meeste kohta, et aru saada, et miks need mehed sellised on. Mis sa mõtled sellel? Millised need on? No teistmoodi kui naised. Mm-hmm. Mõtlevad teistmoodi. Ja tihti päeva naised ei saagi aru. Mõtleme, et me peame kõik nagu mõtlema sarnaselt. Et kui mingi situatsioon toimub, et me kõik mõtleme sarnaselt või enamasti mõtleme, et normaalne on mõelda nii, nagu mina mõtlen. Aga isegi naised mõtlevad erinevalt ja seda enam, et mehed ka nendes olukordes, nende mõtte suund on hoopis teissugune. Et siit üks hea näide näiteks, et me istusime sõpradega koos ja me olime just oma elukaaslasega arutanud seda, et ma ütlesin talle, et sa pead sest aru saama, et kui ma sulle kurdan midagi, siis ma ei oota seda, et sa hakkad mu probleemi lahendama. Ma ootan seda, et sa lihtsalt mõistaksid mind, väljendaksid seda, et sa mõistad mind, aga ei hakkaks mulle pakkuma lahendusi. Aga meestel on automaatselt see, et kui naine kurdab, siis mees peab lahendama. Et nõi kurdab on ja tuleb kurta ära lahendada. Ja siis me rääkisime õhtul, just päeval arutasime õhtul, rääkisime oma sõpradega seda ja siis tekis nagu samasugune arusaamine või mõistmine, et toona aina oli täpselt samamoodi oma mehele püüdnud seletada, et ma ei oota sinult mingit lahendust, ma ootan mõistmist. Ja see on üks suur erinevus, ja siis naist ju ärritab, et no mis mõttes, et mind tullakse nüüd siin minu asju lahendama, et ma tean ise ka, et naine ju lahendab oma asju rääkides. Ta räägib ära ja lahendus juba jookseb peas. Ta peab selle välja saama rääkida. Ja noh, kui ta mehele ei saa rääkida, siis ta läheb räägib sõbrannadele. Aga ideaalne variant on see, et ta räägib ju mehele ja ta juba rääkides saab aru, kuidas ta seda asja lahendab. Ja see, kui teine hakkab sind õpetama, et tee nii ja tee naa, et see ju pigem ärritab, kui pakub mingisuguseid lahendusi. Sest iga inimene ikkagi ise tegeleb ise endaga, mitte keegi teine ei pea temale pakkuma neid lahendusi. Aga mis värk sellega on, et naised tahavad rääkida? Ja mehed ei taha rääkida. Ja siis naised saavad aru endast rääkides, et naisel on kurgu inge ja kurgu tšakra, et südame kurgu tšakra väga tugevas seoses ühenduses, et naine peab selle läbi hääle, läbi kõne välja saama selle. Ei lähe, Sofi! Sofi, tule ära! Näeks mu herneste peale. Sofi, tule ära! Tule ära, Sofi! Tule siia, tule siia! Tule! Sofi! Sofi, tule siia! Tule siia! Ja täpselt ubade erneste peale läks. Kus me peame ära? Ah, tuli. No nii. Tule siia, mis sa lähed sinna? Et ta lahendab rääkides. Mees lahendab sisekõnes, et ta ei pea välja rääkima. Aga kas ta päriselt ka ei pea? Oleneb sellest, kui palju tal seda naiseliku alget sees on, et see on erinev. Et mida rohkem on mehes, ta naiseliku poolt. Ja võtame selle ingi ja jangi võtama, on ju, võtame naiselik ja mehelik pool, on ju. Seda rohkem ta avab ennast rääkides. Aga kui tal ei ole seda, siis ta on kinnine, tal on, noh, selles mõttes, et ta võib lahendada, aga ei pruugi, sest noh, võtame rääkides, see ikkagi hästi palju mõistad ennast ise ka. Me oleme öelnud seda saadet tehes ka, et üks põhjus, miks me seda teeme, on see, et me ei ole kunagi öelnud, et me teame midagi, kellestki paremini või mis iganes, aga et meil on julgus kuidagi arutleda habrastel teemadel, mis ühiskonnas võibolla on kuidagi ära pandud mingisuguses riiulisse, mida ei ole nii paslik kasutada.
või ole moes rääkida tunnetest, et siis kõik need inimesed, kes ise ei taha rääkida meid kuulates, neid lugusid kuulates saavad vähemalt kaasa mõelda, see on tunne nagu räägiks või et keegi räägib sulle vastu. Ja see suhte teemas armastus ja armumine on ju põhilised asjad, mis tekitavad ka füüsilisi haigusi. Sest kõik haigused ikkagi taanduvad lõpuks suhetele. Et läbi suhete sa õpid ja läbi suhete sa lahendad. Kas sul on kuidagi mingisuguseid näiteid tuua inimestele ka? Mul on kõik näited on sealt, mul ei olegi nagu kuskilt mujalt näiteid võtta. Kõik näiteid lõpuks taanduvad suhetele. Et kas need on suhted siis paarisuhted või ütleme laste ja vanemate vahelised suhted ka mitte väikeste laste, vaid täiesti täiskasvanud ja juba nii-öelda keskeas laste suhted oma vanematega või siis suhted töökaaslastega, sõpradega, kõik taandub suhetele lõpuks. Sealt tekivad emotsioonid, sealt tekivad tunded, kui me üksi kuskil koopas elaks, siis noh, me oleks suht suva, mis teised arvavad või teevad, et me arvestaks siin ise endaga. Aga kuna sotsiaalses ühiskonnas me arvestame teistega, siis me elame teistega koos ja õpime läbi teiste, et siis absoluutselt kõik meie probleemid, mis meil tekivad läbi närvikava ja emotsioonide, absoluutselt kõik on seotud suhetega. Isegi tänapäeval see on naljakas väljend, on nii palju inimesi, kelle jaoks see kõlab nagu nii esoteeriliselt või nii kuidagi nagu jaa, sellisena, mis minu jaoks on juba lihtsalt nagu nii tavaline loogika, esimene loogika, et ma vahepeal isegi imestan, et mu teele satub veel inimesi, kes kuidagi peavad seda mingiks uhutuurimaks. Et mis sa sellest arvad? No, eks kõik jõuavad kunagi. Mõni sureb ära ja ei saagi aru sellest, et siis tuleb järgmine elu hakkab samamoodi sama asja tegema, et kõik inimesed mingil eluetapil, kas saavad sellest aru või ei saagi aru enne. Aga mida rutem see arusaamine jõuab, seda paremini need kogu see maailma toimimist mõistavad, et oma ülesannet ja seda paremini asjad sujuma hakkavad ja seda paremini ennast teostada saavad. Ja see kõik väljendub selles, mida sa oma elus teed ka, et kas sa nagu eluaeg tahad kellegi käsku täita, teha seda, mida teine ütleb. Noh, kas või tööülesannete sees või tahad ise midagi ennast nagu proovile panna ja endale katsumusi esitada midagi. Minul on näiteks niimoodi, et absoluutselt kõik, mis mul meil pähe tuleb, ma otsustan ikkagi ära proovida. Eks kõik, kui utoopiline see idee on, et mulle meeldib ennast panna proovile ja katsetada selliseid erilise asju. Tahan laulda, tahan tantsida, tahan kirikus esineda, tahan kuskil mõisa saalis mõtlen, et seal ma tahaks laulda teistele. Kuigi ma üldse laulda ei oska, ma lähen ja laulan. Ma leian selle võimaluse, kuidas laulda, nii et see ei tunda paha. Tahan teatrit teha, teen teatrit. Tahan midagi luua, loon. Inimene peab saama katsetada iga erinevaid asju elus. Ja läbi suhete ju sa õpid kõige rohkem, et üksi sa ei tee neid asju, sa teed ikka teistega koos. Kas sul on tunne, et inimesed takerduvad tihti sellesse ametinimetusse, kelleks nad õppinud on? Et see, et sina ütled, et sa saad lubada endale teatri tegemist, mõni näitleja lavastaja selle lause peale mõtleb, et no jah, et ta võib seda teha, aga ta ei ole mingi näitleja. Et inimesed kuidagi mõtlevad, et kui nad on nagu 6 aastat õppinud arstiks, et siis ma olen nii palju aega selle alla pannud oma elus, et kuidas ma nüüd nagu, võibolla ma isegi ei armasta seda tööd või olen selle ajaga aru saanud, et see pole mulle, et kuidas ma nüüd hakkan midagi muud tegema. Ei, ma arvan, et igasugune teadus üks kõik, milles see on või kunst on väga toredad ja inimesed õpivad seda ja hea, et nad olemas on, aga ei saa öelda, et see on mingi absoluutne lõpp, et nüüd inimene 5 aastat õpib ja oskab seda asja. Mõni inimene, kes üldse ei õpi, oskab seda asja palju paremini ja saab palju paremini seda asjadest aru. Ei võiks väga nagu kiidelda sellega, et ma olen kunstnik või teadlane, et see ei ole mingisugune privileeg või hea asi, millega kiidelda. See on lihtsalt üks etapp inimese elus.
ja ma ei saa öelda, et teadlased oleks need kõige targemad inimesed siin oma alal. Et on palju neid, kes on ennast koolitanud ja harinud ja aru saanud asjadest palju paremini ja lihtsalt nad ei lähe seda riiklikult kuulutama, et ma nüüd kõike tean. See, kes kõike teab, see teab mitte midagi, see on ju ilmselge. Et sellepärast et kunstilised ja kultuurilised ja teaduslikud saavutused on väga toreda teada, et inimesed teevad, aga me ei saa juhinduda nendest. Me ei saa sellepärast, et see on poolik tõde. See on tõe üks osakene. Et see tegelikkus on palju suurem ja laiem, mida mitte ükski inimene ei suuda haarata, aga ükski süsteem ei suuda haarata. Et sellepärast ei ole mõtet panna punkti, et teadus ütles ja nii on. Et teadus ütles ja pisike osake nii on, aga ülejäänud me ei tea. Suhete juurde tagasi tulles see, et sa peaks saama oma partnerile rääkida. Ma näen enda ümber päris palju selliseid suhteid, kus paaris suhtes inimesed ongi parimad sõbrad, aga midagi muud seal ei ole. Et kas seal on mingisugune oht, kui sa tahad kõikidest oma asjadest sellele inimesele rääkida, kellega sa koos elad, et siis see on kuidagi juba otseselt seotud kire surmaga? Tegelikult ei ole. Ja et kui see nii läheb, et siis mõne inimese ongi ette nähtud, et elab sõbraga koos eluaega. Ja võibolla see, võibolla ei peagi kogema midagi muud. Ei tea ju ette. Et ole, et mis sa ise tahad, et kui sa ise tunned hästi, oled õnnelik, sulle sobib see, sa õpid sellest, et siis on ju see viljakas suhe. Et ükskõik, et kas sa nagu selle pärast teed midagi, võtad midagi muud ette. Aga mina arvan seda, et on sellised asju, mida su paariline ei pea teadma. Et see ei pea olema täiesti nagu avatud leht. Et on mõned asjad, mis sa peaksid endale või endale jätta. On mõned asjad, mida sa jagad oma siis sõbrannadega või teiste sõpradega, inimestega. Et ei pea kõike teadma. Ja minul mees teeb ka kihtilt, et ikka veel sa ütled mulle üks asju, mida sa varem pole öelnud, et miks sa kõike kohe ära ei räägi. Et ikka veel tuleb selliseid asju välja ja see kogu aeg see pidev uus avastamine, et sa näed inimeses uusi külgi, kõik sa tunned, arvad, et sa tead temast kõike läbi ja lõhki. Et see on tegelikult põnev suhtes. Ja sellised väiksed kõikumised nagu üles alla on ka põnevad, et see on nagu huvitav aru saada, et kuidas sellest välja tuled ja millised emotsioonid see sinu sellest välja kisub, kui siin nagu niimoodi käitutakse. Kas sul on mingi hea näide ka tuua? Selle kohta? Mille kohta? Nende kõikumiste kohta või mille kohta? Jah, mingisuguse selle kohta, et mõnikord on silme eest must nagu mingisugune hetk ajab kas nii endast välja või tunne, et nüüd on lõpp, on ju. Nüüd ma lõhen selle ukse kinni ja lähen minema. Ja siis järgmisel hetkel, kui on see selginemine või kuidagi keskmesse jõudmine ja rahu, siis sa saad aru, et sa oled mingi tohutu hüppe edasi teinud. Ja et see enda avastamine pidevalt sellistes situatsioonides, et meil on küll praegu, näiteks meil ükskord kuskil keset Türgi mingi suurt linna ja siis mees tahtis mul nagu ühele poole minna, aga mina tahtsin, mul olid teised huvid, ma tahtsin teisele poole minna ja siis ta hakkas minuga peale siis natuke nagu ajalt tõstma, et miks ma teda ei usalda ja miks ma ei lähe sinna, kuhu tema tahab ja ma läksin siis nii närve, et hakkasin mõni kätega vehkima ja nagu kana kaagutavalt. Ma olin nii närvis, et ma raputasin teda. Ja siis ta jäi niimoodi, kuna ta enne oli hästi pahane, siis ta jäi niimoodi üllatunud seisma ja lihtsalt naeris mu peale.
ütlesite, et pole elust naljakamad situatsiooni olnud, et see, mis must välja oli. Et see oli nagu nii teistmoodi, et ma ei käitu kunagi tavaliselt niimoodi. Ja see oli mul endale ka üllatus, et ma niimoodi nagu võin mitte meest, suurt meest raputada keset Türgi linna tänavat ja teha seal mingi draama keset suurt rahvamassi. Et see oli nagu selline asi, no, mis mu seest välja tuli ja mis tegelikult mu sees oli. Et noh, mingisegi nagu vabanemise tunne, et sai välja öeldud. Läksid siis sinna poole kuuda tahtis või? Ei, no siis pärast ei nagu tagant järgi naljakas. Meil on hästi palju tegelikult sellised situatsioon on, kus me alguses, kui me satume sinna, siis me oleme ka hästi nagu ärritatud ja paanikas. Ja mitte paanikas, aga ikka hästi ärritatud ja siis me pärast naerame selle üle, sest me käitume seal väga kummaliselt, et noh, üldse mitte nii nagu tavaliselt. Et noh, see on see sisenemine tundmatusse ruumi igas mõttes. Et kas sa lähed nagu füüsiliselt tundmatusse ruumi või sa lähed kuskile olukorda, mis on ka tundmatu ruum. Sa lähed kuskile tundmatusse ruumi ja sa käitud ette arvamatult. Ehk siis sinu seest võivad tulla välja sellised asjad, mis nagu tavalises rutiinis või elusituatsioonis ei tule. Ja see kogu aeg enda asetamine sinna uude ruumi või mitte tuttavasse ruumi, mitte mugavasse ruumi on hästi suur õppematerjal. Et sa läbi enda hästi palju õpid seal just suhetes, et kuidas siis nüüd käitutakse sellises kriisi, nii-öelda jutumärkides kriisi olukorras, kuidas sealt välja tullakse ja hiljem siis analüüsid seda koos. Et no, vaat selles mõttes on hea, kui mees räägib, et minul nagu praegus suhtes on see, et küll, et mees räägib hästi palju, võib-olla isegi liiga palju, aga noh, räägib lahti ennast. Et sa analüüsid ja räägid, ja püüad leida lahendusi, et kuidas siis järgmine kord seda olukorda lahendada ja püüad selgitada, et miks mina just nii tundsin või käitusin, kus kohas see tuli, et mis seal see nagu tagama oli. Et tegelikult hästi palju tuleb neid lapsepõlve tundelukkusi või blokeeringud, et siin on kohal on hea soovitada seda tundelukkude raamatud, mis on minu viimase 10 aasta küll üks paremaid lugemisi. Kes autor on? Üks soomlane Kimmo, ma ei mäleta, mis see perekonna nimi oli, aga tundelukud on selle raamatu nimi. Super ja raamat, see seletab ta lahti kõik, millised blokeeringud meil lapsepõlves siis tekivad ja kuidas neid lahendada. Ja kui sa sellest aru oled saanud, siis see on nagu, noh, minu olis see raamat on nagu, peaks olema kuskil kõikide inimeste koostuslikus kirjanduses, et see on äga lihtsalt, väga kergelt kirjutatud, lihtsalt loetav, lihtsalt aru saadav. Absoluutselt kõik tunnevad sellise ennast ära. Ja see ongi normaalne, et me lahendame neid lukke ja blokeeringuid ja need tulevadki läbi kriisiolukorda välja, mitte siukses rahulikus vegeteerimises ja olesklemises, kus kõik on paika pandud ja jookseb päevakava järgi. Mul on pigem ette heidetud seda, et miks sa vajad kogu aeg seda põnevust või miks sa vajad seda elus olemise tunnet, et istu rahulikult ja naudi seda, mis sul on. Mis sa sellest arvad? No sest ma arvangi, et see on suht mõtetu. Suht mõtetu teema, et selleks ma küll siia ei sündinud, et siin nii paradiis see maailm ka nüüd ei ole, et ma siin lihtsalt nüüd tunnen rahulolu sellest, et ma siin istun ja vegeteerin. Et seda enam see Eesti keskkond, kus sa talvel ikka pead võitlema sellest ellu jääda. Et selleks ma ju siia ei tulnud, et ma siis täiesti igav oleks niimoodi elada. Siin peaks mitte midagi teha siis. Ja siis hakataksegi otsima ju nüüd muid selliseid väljundeid endale, et kus siis enda seest välja elada, et kas siis hakatakse mingisuguseid sõltuvusaineid kasutama, uimastavaid aineid, narkootikume, alkoholi, mida iganes, suitsetamist arutatakse. Et leitakse mingisuguseid tegevused, mis siis kuidagi nagu kompenseerivad seda tavalist tunnet. Ja üleüldiselt, ega see on sees mõttes nagu väga paha ka ei ole, seepärast, et kui mõelda selle peale maailma suured šedöövrid, et ei ole loodud normaalses seisundis, et seal on nagu alati olnud peal mingi teistmoodi seisund, et kas on mingi hästi suur, mingi hingeline valu, meie oma Juhan Liivi siin on ju näiteks mingi hingelise valuseisund või on mingisugused narkootilised ained,
või siis mingi transiseisund peal olnud, et suulised öövreid ei looda normaalses rutiinses keskkonnas ja olukorras, et seal on alati mingisugune teistmoodi sisemine seisund, kus need tekivad. No, kuidas see nii on? No sellepärast, et kuidas sa saad rutiinis midagi teistmoodi luua, kui kõik on samasugune, ei ole võimalik, et selleks tulebki enda sees tekitada see teine tunne ja siis sinu sees tulevad ka teistsugused asjad välja. Ja no kui meil ei oleks neid, no mis iganes, kõik need ütleme, suured kunstnikud ja kes on midagi teinud teadlased, nad on kõik sellised veidrikud ja nad ei ole päris tavalise inimese suhtes normaalsed, nad on sellised veidrikud. Ja nad on loonud ja kogu maailm ju elab nende loomingu najal, eks siis, et me räägime veel aastasadu hiljem sellest, mida nad tegid. Aga ma ei usu, et nad väga õnnelikud olid. Mis siis? Omamoodi nad olid õnnelikud. Mis siis, et nad ei elanud võibolla kullas ja karras ja sellel hetkel ei nautinud seda, aga see loome seisund igal juhul oli õnne seisund, kui nad lõid. Et võibolla see kaalub üles kõik see tavalise rutiinse elu, mida me siin elame aastaid ühte moodi, kui see, et sa saad nautida seda hetke, kus see looming tekib. Nemad on ennast ohvriks toonud, et kõik teised saaksid inspireeruda kuidagi sellest. Ma arvan, et see nagu nende poolt vaadatuna ei ole ohvriks toomine. Et see on, meie seletame seda, et see on ohvriks toomine, aga ma usun, et neile see küll nii ei tunnud, et ma nüüd lõin ja nüüd ma toon ohvri, et ma lõin selle teose. Et see, selles seisundis nagu ma arvan, ei tunta ennast sellise ohvrina, et kui me võtame näiteks, noh, võtame need samad hullumaja kandidaadid on ju, kes ma tean küllalt palju minu tutvusringkonnas inimesi, kes käivad aegalt päevases hoolduses seal, nii öelda siis kosumas. Ja need ongi teismoodi mõtted peas. Ja kes siis nüüd ütleb, et mis see normaalne on, kas see, kui keegi siin vegeteerib ja lihtsalt tahab oma mugavat elu elada päevast päeva, või see, kes tunneb ühel hetkel mingit sellist joovastust või teistmoodi tunnet või tunnebki, et ta on jumal näiteks ühel hetkel. Et kes see ütleb, mis see normaalne on? Me vaem see normaalse alati paneme enda positsioonid lähtudes paika. Ja kõik me paneme selle enda järgi paika või süsteemi järgi paika. Aga me tegelikult ei tea, mis see normaalne siis on. Sinu jaoks on normaalne taimadega rääkida. Ja nad räägivad ise. See ei olegi ju rääkimine, aga ma siis nende kõvajalega ei räägi. Aga minu jaoks nad vibreerivad kui sümbolid. Et siis kui inimene üks ütleb, et milline taim talle momentil meeldib või sobib või üldse ei meeldi, siis minu jaoks on kohe paika pandud, mis selle inimese sees toimub. Et ei ole rohkem vajagi teada. Ma ütlen sulle, mis mulle praegu nii tohutult sümpatiseerib. Ja siis sa tahad teada, et ma ütlen kõigile, et mis tähendab. Vaatame, mis on pärast mõtlen, et kui sa ütled midagi väga isiklikust, ma lõikame välja. Aga mul on praegu mingi täiesti, kui ma pojengi näen, on, ja, siis mul on selline tunne, et ma muutun mingiks jumalannaks ja sulan elu ilusse ära. Aga mul pole kunagi varem aastatel pojengiga nii tugevat sellest janu või mingit ära tundmist olnud. No, siis on ju ilmselge, mis sinu sees toimub, et kõik on suunatud sellele kasvule ja küllusele ja kevadele ja sinu sees ja hästi tugevale jõule, et seal pojengil on nii, ütleme, alumised tšakrad, külemised tšakrad, et aktiveerib mõlemaid, et see energia liiguks seal vahel, et hästi jõuline, tugev selline energia on seal pojengile, et see kui, noh, et inimesed, kes vaatavad ja imetlevad pojengi, et seal tuleb nii palju energiat, et see ongi normaalne, et sulle pojeng meeldib, et ebanormaalne on see, kui sulle ei meeldinud enne või muljat ei avaldanud. Kas taimed on ka sinu armastus? Ma arvan küll. Et ma olen nendega nii tugevalt seotud, et huvitav siukene üks mul kohtumine ühel hetkel, kui mäleta, kus ma olin ja siis keegi tuli ütles mulle midagi ja siis küsis, et mis tunne sul on
siis ma ütlesin, et mul on selline tunne, et taimed nagu kardaks mind. Mm. Ja siis ta ütles, et tema hoopis arvab, et taimed kummarduvad minu ees. Et nad peavadki kuninganna ees kummarduma. Külma täpid. Nad on jah, ja vahest mul inimesed ütlevad, kuidas nad sul siin mingi siukse pinnase peal kasvavad, et nad ei peaks siin üldse kasvama. Ja ma nii taim üldse ei kasva, siis on mul kohe selge, miks ta ei taha kasvada. Et näitavad väga hästi, et kes läheb kasvama, kes ei lähe kasvama. Kas mingi looduslik taim on sul täitsa akna alla või ukse juurde ka trüginud ja on olnud mingi suur ära tundmine või mõistmine sellega? No ikka neid tuleb. Ega mul on ka niimoodi, et mul on nagu erinevad suhted erinevatel aastatel nendega. Jälle sõltub sellest, et millised suhted sinu enda sees on, et mis sinu enda sees toimib, et mille poole sa siis püüdled või mis sulle praegu aktuaalne on. Et eelmine aasta ei näiteks mul koirohuga oli hästi selline tugev suhe. Et koirohtu ma proovisin ja katsetasin ja vaatasin ja imetlesin ja ta kasvas mul ka hästi jõudselt. Ja iga aasta nagu mingit, ta ülemine aasta oli metsmaasikas, näiteks mul õue muru oli metsmaasikaid täis. Ja lihtsalt kasvas mulle siia igale poole ette. Tulevadki erinevalt, et kõiki need saab seletada, ükski taime ei ole paha. Kas sa seletadki seda suhet enda sees läbi taime, et milline protsess nagu ma õpilastele ütlen ka, et kui me hakkame kahe aasta pärast räägime niimoodi, et kui sa oled täna angervaks ja sul on täna nurmenuk peale, siis me kõik mõistame, et mis teise sees on, et rohkem sõnu pole vaja. Või sul on münti vajas, kõik saavad aru, mis teisel on, et ei pea rohkem seletama. Et see sümbolite keel, et see on ikka nii vahva, mis seal tuleb. Kuidas sul see tunne on, et kas need eestimaised taimed on kuidagi loodud rohkem eestlastega suhtlema kui näiteks mingid džunglitaimed või kuskil... Loomulikult. Aga see, et kui me tarbime neid taimi, mis tulevad kuskilt mujalt, et Sille Poola vist kunagi oli see, kes ütles, et mis te sööte neid välismaiseid puuvilju kogu aeg ja siis Sille Poola ütles, et mis mõttes välismaiseid? Meil on kõik ühel planeedil, on ju, maa. Et mitte midagi, mis siin planeedil kasvab, ei ole välismaine. Uh-huh. Et kuidas sa taimede tarbimisse just sellises globaalses mõttes suhtud? Aga see on hästi individuaalne, ma arvan, et me vaatame inimesi, siis osad ongi sellised globalistid. Et neil oleb hästi palju korda, mis maailmas toimub. Ja teised on jälle sellised, kes nagu tegelevad sellega, mis nende ümber toimub. Ja kolmandad on sellised, kes tegelevad plant ise endaga. Mis sa valid selle taime ka selle järgi, et mis sulle rohkem sobib, et mis siin nagu rohkem kõnetab, milline keskkond selle järgi. Et ma vaatan, et need inimesed, kes hästi palju nagu kasutavad või lähevad ise järgi nendele viljadele või taimedele, et tavaliselt tuuakse vilju, mitte taime nüüd arvem, vilju tuuakse. Et nad on ise ka rohkem nagu sellise globaalsema mõtteviisiga, et nad... rändavad palju ringi ja neid huvitab rohkem siis kogu maailm. Aga mina olen praegu selles elus küll selle arvamusel, et kui ma siia sündisin, siis hästi tore oleks aru saada, et mis siin minu keskkonnas toimub. Et mulle meeldib reisida ka ja siis ma vaatlen ja imetlen neid taimi ka. Ja ma arvan, et kui mõnda aega sa elad juba kuskil keskkonnas, siis ongi õigem mitte siit endale taimi tellida sinna pidevaks söömiseks, võid süüa ikkagi neid taimi ja kasutada, mis seal keskkonnas kasvavad. Et see on hästi keskkonnaga seotud. Kui keegi tunneb, et ta elus on kuidagi vähe armastust, seal on kindlasti muid põhjuseid, siis kui sa saaksid sellele inimesele soovitada mingisuguseid taimi, mis aitaksid ta ellu armastust juurde tuua või seda tunnet, siis mis sa soovitaksid? See on jälle hästi erinev inimestel. Mõnel on vaja täiesti sellist tähelepandamatud taime, mida keegi teine ei näegi muru sees.
aga mõni tahab sellest natuke nagu sellest silmapaistuvat taime. Noh, minule endale hästi nagu kütab üles või sobib kibuvits, metsik kibuvits, et see on tõesti, et kui sa lähed alasti jalutad seal kibuvitsa põõsaste vahel ja korjad neid õisi ja nuusutad neid lihtsalt, ei peagi korjama, lihtsalt nuusutad. Et siis see on nagu hästi selline, mis tekitab pojeng täpselt samamoodi, kui pojengid õitsevad on ja nurmenuk täpselt samamoodi armastusega seotud. Et kõik sellised hästi, kui mina olen õhu märked, siis kõik sest hästi aromaatsed ja erksad, erksavärvilised taimed sobivad mulle hästi, et see visuaal ja lõhnapool on hästi olulised. Aga näiteks ma tean, et on inimesi, kes ütlevad, et need tahavad ainult kibedaid taimi. Ja mul oli siin üks naiserahvas, kes ütles, et jumal eest, et ära seda kibuvitsa eemale sellega, ta ei taha seda. Et annavad, mida mõrudam seda parema. Ja siis sa saad aru, mis inimese sest toimub, kuigi ta hästi palju rääkis armastusest, aga mis seal sisemuses toimub. Räägib armastusest, ta tunne on siuke, et kui ei ole seda. Ta inimene kutsub enda poole, aga ta nagu, tema alateadus väljendab hoopis teiste. Et ta läbi kõne kutsub seda enda poole, aga siis tema sees ei ole seda, ta on tegelikult blokk ees. Et kibuvits on selline taim, et ta jäta ükskõikseks, et kas ta üldse ei meeldi inimesed, ütlevad, imal. Teised, kes satuvad vaimustusse, absoluutsesse vaimustusse sellest. Et sealt on ka aru saada, et milline see armastus siis inimese sees on, et kas ta on selline avatud ja joovastustundega seotud või ta on selline tagasihoidlik ja selline nagu selline vaoshoitud ja tagasihoidlik ja vaikne armastus või ta on selline pingeline armastus, et kogu aeg on nagu actionit vaja. Et seal need taimed on ka erinevad. Ennast ma kujutan täiesti, et alasti kibuvitsade vahel kõndimas ja nuusutamas. Ma oleks üldse pool oma elust alasti võimalusel, aga kui nüüd mõned meesterahvad kuulevad, siis nad ilmselt selle nõuande peale nagu väga kohe ei jookse seda tegema. Ja neid see vist niimoodi ei mõjutaks ka. Ma tahtsin just öelda, et kui ma kujutaks ette, et alasti meest kibuvitsa vahel niimoodi õrnalt neid nuusutamas, see oleks ka minu jaoks väga suga seksikas vaatab. Ma arvan, et see mees võiks istuda siis kuskil põusas, kui mõni naine seal alasti jalutab kibuvitsa vahel, et siis tale mõjuks ka see samamoodi. See vaatepilt. Jaa, et selline nagu alasti hetk on ju, kus sa oled nagu vahetus suhtes seda, et sa ei saa jätta külmaks ühtegi teist inimest ka, kes seda nagu võiks näha pealt on ju. Et see nagu kütab ülesse. Mõlemad poolt ma arvan, et eks mehed siis peavad, ma ei oska, et ise ei ole mees. Et ei oska neile siis selles mõttes nagu need alasti käiku soovitada. Aga mis taimi meestele soovitakse? Meestele sobivad juured, et kuna see juur tugedab nende juurtšakrat, siis kuldjuur näiteks ja pojengi juur ja et juurtest tehtud sellised nagu taimerohud, et võiksid neid mõjutada, võiksid tugevad juured, nõgese juured ja et nad muidu on ka ütleme sellised potentsirohud ja meesterohud, aga üldiselt jah, võibolla neile sobib see kikkaputke juur ja sobivad need paremini kui need õied. Meestel ju käib seda, see reageerib see alumine ots ja naistel just see ülemine ots, see kroonchakra, kuigi naisel alt voolab sisse energia ja jõud ja seksuaalsus maa kaudu. Naistel nagu nii on see olemas, et meestel ei ole seda. Mehed saavad oma energia ülevalt universumist ja naised saavad maast. Ja siis meestel ongi vaja tugevdada seda alumist poolt ja naistel vaja ülemist poolt tugevdada. Ja sellepärast see energia ka nagu toimib erinevalt. Et seepärast mehed vaatavad ka naise alumist otsa rohkem, siis neil on vaja seda energiat saada. Ja naised imetlevad mehe mõistust ja kõike seda, mis seal üleval on, sest neil on vaja sealt energiat saada. Kas tähendab, et neil ei ole üldse vaja ennast kuidagi meikida või ilusaks teha? Sest et ülemist otsa nagu nii ei vaadata. No lõpuks ikka vaadatakse.
et ikka on vaja, mina arvan, et see, kui naine ennast kas enda jaoks ilusamaks teeb ja endale midagi külge paneb ja ehted ja kõik need natuke värvi ja see on ürgajast juba. Kogu aeg, seal ka naised riputsid endale kaela, amulette ja värvisid kas siis, ma ei tea, kulme tuha selle söega ja olid siis uulevärvid ka täiesti olemas maailmas tuntud, et kogu aeg on värvitud. Et see on nii naiselik, et sa teed ja vahest küsitakse, no miks sa teed? Oot ise enda jaoks. Et kuigi mina värvin hästi vähe, et ma olin ainult üksmeid ja uulevärvid kulme natukene. Aga igasugu muude ripatsite külge riputamine mulle väga sobib. Et pigem see, et palju, mulle meeldiks näiteks selline variant, et palju ehteid ja ise alasti. Mulle meeldiks ka. Ja, et ma võiks huvi otsani ringi kõndida, et palju ehteid ja ise alasti. Need riided ei ole minu jaoks üldse nii tähtsad. Aga peasid rohkem kulineid küljes on. see oleks nagu nii lahe, kui niimoodi võiks kinni, et ehted kataks siis, mis vaja on katta. Ja. Saad sa lubada endal siin koduhoovid? Siin saan vabalt lubada, ma teengi tavaliselt niimoodi. Jama näid see, et kui keegi sattub vahepeal lõue peale ja mul ei ole kuskile joosta kiruga, et ma siin kõnin kogu aeg alasti ringi. Et siin lihtsalt ei ole kedagi, kes niimoodi näeb niisama, et ta peab siia tulema spetsiaalselt selle jaoks. Mm-hmm. Aga ükskord ma tulin ilusti järvest, käisin ujumas ja tulin täitsa alasti niimoodi rätikrippus ja siis... Ja siis äkki kuulen üks, et tere Irja, üks meeste istus. Üks mees istus mul posti otsas siin üleval. Ma ei näinud pidada alguses. Mis sa siis ütlesid tere ja rätik jäi näppu otsa? Ei, ma siis võitsin ennast hästi rahulikuks teha, et mul ei ole midagi varjata, et kõik on normaalne. Ma see rätiku pain ikkagi peale lõpuks. Et see on nagu naisterahvale nii vajalik, et ta saab olla aegajalt alasti ja... nautida seda, kuidas tuul mööda keha käib ja või vesi mööda keha käib ja et ei pea panema ilma rinna hoidata, ilma kopsukata käia, panna, kas see riietada ennast, et ei pane seda kopsukat alla. Et selles suhtes on nagu väiksemate rindadega naiselt privilegeeritud, et nemad saavad seda rohkem endale lubada ja on palju paremas seisus. Et ma just mõtlesin eile õhtul, kui ma tulin siia, et tõesti minu eelmise aasta viimane alasti suplus oli siin sinu järves ja nüüd eile õhtul selle aasta esimene jälle siin nagu tegi pani naeratama see fakt. Ma olen üldse kuidagi sinult õppinud tegelikult nii palju sellist naiselikust ja voolamist, et ja mingisuguseid teisi hetki ka kuidagi mingit oma peaga mõtlemist ka, et nii palju, kui ma taimi olen sinuga koos õppinud ja kuidagi see, kuidas sa oled õpetanud, et neid taimi enda peale panna, selles mõttes, et kui sa vaatad seda taime täies ulatuses õiest juure tipuni ja vaatad ennast seal kõrval või kedagi teist, et ma olen nii tohutult õppinud ja ma olen nii tänulik, et sa oled mind ka kutsunud oma siia poolsaja sünnipäevale. Nii et aitäh sulle selle vestlusest ja täitsa päriselt ka aitäh, et sa oled täpselt selline, nagu sa oled minu jaoks nii mõnuses tasakaalus sellise vaimse ja siis füüsilise maailma vahel, et ma väga hindan seda, kuidas sul on kaks jalga maa peal ja tundled nii kõrgel igal pool laiali universumis, et see on väga, väga kaunis. Ja, et mul on ka hea meel, et ma selline olen ja et sina selline oled, et inimesed seised on nagu nad on ja et nii varja seda, millised nad on ja ma võin tunnistada, et mul on vahel kolm jalga ka, ma tunnen ennast ikka vahel nagu mees. Kõigi kütevad, et see naiselik pool on minu suur, aga vahel ma käitun nagu mees ja tunnistan seda, et see hetk peabki niimoodi käituma, et kolmas jalg välja visata. Piltlikult ma mõtlen, et füüsiliselt ei ole kuskilt võtta, aga no ütleme sellises nagu mõttemaailmas, et on vaja toetada rohkem. Et siis, et kui inimesed olekski seised nagu on ja
ei nagu ei püüaks seda varjata, vaid tegeleksid sellega, selle arusaamisega, et miks nad on sündinud siia sellised nagu nad on. Et siis ma arvan, et see elu oleks veel huvitavam, mida praegu on, et siis oleks seda, seda inimeste tegeliku palet rohkem näha. Et praegu me nii palju maski ees kõigil, et, et vahest läheb tükk aega enne, kui maskid ära saad arutada sealt teiselt, et sealt tuleb see päris olemus välja. Aga õnneks, õnneks ma olen omandanud selle oskuse näha sinna maskid alla ja ma saan kohe aru, kellega on tegemist. Noh, põhimõtteliselt nagu mitte päriselt, aga, aga nii suures plaanis. Et see on selline hea tunne, et kindel tunne, et sa tead, keda sa lased enda ligi ja, ja osadest hoiad lihtsalt eemale, selles elus pole vaja. Ja osadest inimest tuleb keemal hoida. Täitsa julgelt. Ei ole vaja kõiki lubada enda ellu. Kõlab väga, väga tervislikult, mis sest, et mõjus karmilt. Karmilt. Kõlab ja. Väga tervislikult. Aitäh sulle. Aitäh sulle ka. Tunnen, kuidas Sofi on pühärdanud siin taimedes ees, et on nagu neid eeterlikke õlisid taimedes kuidagi vaata üles kütnud, et mõnus mündilõhn. Ta ise lõhnab ka nagu appel siin mõnta. Ma arvan, see on kõige parema lõhnaga koer praegu. Koera lõhn sai just uue tähenduse. Oh, aitäh, aitäh, aitäh. Ja... Lähme nüüd süüa tegema. Jah, lähme süüa tegema, sest et pidulised on varsti saabumas. Jah.